Tua teng tawh na ki tuni biakpiakna man leng zong Pa Pasian in ah kha an tampi hong tunsak hi ahih manin Pa Pasian tungah lungdam ko masa hang. Lai Siangtho hong sim ning in ah Luka a lian 14-na, a neu 25 panin ah a tawp dong hong simsuak ning. Luka 14:25 panin, mi tampi takin Jesu zui uh a, Jesu hong kilehhei-in, kihei-in amaute kiangah, kei kianga hong pai mi khempeuhmah a nu a pa, a zi a ta, a sanggam numeite le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding uh hi. Ama singlamteh puatawmin ka nung hong zui lote keima nungzui hi thei lo hi. Mi khatpeuh in inn lianpi khat lam ding sawm leh ka zozo ding hiam cih a theih nadingin a bei ding zah tuat masa hi. Tua bangin tuat masa kei leh tua innkhuampite a phut khit ciangin zawh lohpi-in khawl ding a, tua inn kizo lo a mu mi khempeuh in amah nuihsan ding uh hi. Tua mipa in inn lam ding kipan napi-in zozo lo hi, ci ding uh hi. Galkap 10000 a nei kumpi khat in galkap 20000 tawh a hong kuan kumpi khat do dingin a kithawi leh tua kumpipa ka do zo mah ding hiam, a hat takpi ding mah hiam, ka do zo ding mahin i hat takpi hiam ci-in ngaihsun masa ding hi. A zozo ding ahih vet kei leh tua kumpipa a hong tun ma a gamla a om lai-in ama kiangah kamtai sawl ding a, kilem nading thu gensak ding hi. Tua mah bangin mi khat in a neih khempeuh a piak khiat ngam kei leh keima nungzui taktak hi lo ding hi, ci hoih hi. Ahi zongin a alna bei leh i al kiksak theih nading lampi om lo hi. Lei hoihsak nading kizang thei lo a, eklei bang zong kibawl thei lo ahih manin paihmawk a kul hi. Tua ahih manin zak nading bil neiten za ta un, a ci hi. A kammal Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah nungzui hihna tawh kisai tam lo i gen theih zahzah ci-in ah na na gen ding hang a, tuni tak ciang zong Luka a lian 9-na sung nungzuina tawh kisai mah pianin ah zo ding hi hang. Topa Pasian in ah a hunhun in ah i khanlawh nading lasa siam, la phuak thei, Pasian kha in nel taka tawk taka ei hong vak nadingin amaute na pia in ah, tuni in amau la hong sak ciangin ei a dawh pawl in zong eima khop ciat i dawhkhiat ding lamen ing in, kei zong keima tum taka la in ah hong phawng gige in ah, dena i sak tua ahih ciang cih la pen Nagaland ah Phom minamte kiangah amau khawmpi thugen dinga hong sam uh in ah, dingto in ah, tua ahih ciang la cih pen tua dawng thumna ah Pasian in a tapa haza loin hong piak ka ngaihsut ciangin ah maw, aman ka van gik khempeuh lungdam takin, ka mawhna teng lungdam takin pua cih lian a tun ciang ka lungsim hong kikhei gawp e. Singlamteh tungah Jesu in ah a puak laitakin lungdam takin pua hi, kei van pua hi, cih pen thakhat in ah Pasian in hong phawng e maw. A hunhun in Topa in ah hong phawng e. Tua ahih ciang cih la lian pen leuleu Sinai mual tungah ko a kahto pawlkhat mi 23 kahto in ah, tua mun ka tun ma in ah siksan 700 a omte sik dinga ka kithawi uh ciangin ah, ka makaipa un ah hih siksante pen Khristian siampi ci ni in ah, amau monk ci in ah, Buddhist siampu a om bangin Khristian amau nuntakna a dam sung a kipia vet, zi le ta nei lo, amau sep ding Pasian antanga Pasian zong khat in ah, ni thum a ngawl zawh cianga siksan khat a bawl, ni thum an a tan zawh cianga siksan khat a bawl, 700 om ahi ve tua. Tua hanga tua a bawlpa inah hih na kahto uh cianginah a hih theih leh kiho nawn lo ding, no bebek Pasian hona inah, Pasian tawh kihona inah zang un ci. Kei zong tua ka kahtoh lian leh leitung sum khempeuh sangin Topa kong it zaw hi, cih la pen inah ka lungtang deng hi. Hong omkhawmpih kithei lopi, hih zah lungdamna lian, Topa maitang i muh ding takpi bangzah nuam ding hiam? Tua pen inah ka nuntakna nakpi takinah hong daw, hong lawng bek hi loinah, tua ka sak laitakah hong tonpih khat om ahi ve. Hong tonpih bek hi loin a cisa dan deuh, mihing ci hi le kilawm inah hong naih mahmah in, tua ciangah Pasian hi cih theih kei ve. Tua pen lau, a langkhatah lungdamna a kigen thei lo leh amah siangtho in kei nin ka hih cianga patauhna kawm tawh lungdamna tawh kihel gawp e maw? Inah tua siksan 700 ka siktoh pen baihtakin tungto hi. Ute naute, tuni inah Khristian nuntakna Topa inah amah phat dingin hong tatkhia, amah tawh khawlkhawm dingin hong tatkhia, vangam letmat hong pia-in leitung na ut bangbangun gamta un ci-in hong koih hi lo hi. Amah inah hih leitung nangawnah zong i nuntak ding dan amah tawh kikhawl dingin deih a, ama zia zui dingin hong deih a, ama thu tawh nungta dingin, ama la tawh nungta dingin, i nuntakna pen Pasian tawh dim dingin hong deih. Tua hangin ah tuni, tu zingsang hun in ah nungzui tawh kisai tawmkhat na na en ni in ah, hong kan kha kei hiam? In a banah paisak thei ding hiam? Hong piang hiam? Okay. Hong uksak mai aw leh. Okay. Hih lai-ah gamla pete na tel noi kei, tel kei nu cin ah, ken hong let tawm ning in ah, Mangkam tua ka gen leh, den a Mangla nong sak pen uh, mitsi in ah, mitsi in ah, no hong en loin na ngai leng Planet Shaker te lasak tawh kibang lian ei ve. Khangnote, maw? Na kikholhpih man un ah, Planet Shaker te tawh kikhawl na hih man un ah, a Mang awtan zong, na sak dan uh zong, mitsi in ah ngai leng bel Australia pan hong pai hi ngel in teh ci ding hi maw? Na sia peuhmah ei guai. Tu tunga Mangla nong sakte un ah hong bun mahmah ei ve. Hih ka gen leh, ci lailai dihdih leng, 78 kum a ko gospel hong pai kei ve ua. Gospel hong pai in ah, kei tan 12 ka sim kum hi in, anlang ah Jubilee ah thugen a hong sap uh hi kei. Anlang khua gei ah hong ngak uh in ah, hong muak uh in, kei pen lasa dingte tawh naupang mi, tangval no milmel lai ka hih ciang a, na pai in ah, a hua upate nahtang tawh niangtui tawh hong muakte in ko tangval nungak vak mawngmawng hong sa in ko pai khin ta. A nunga, ka nunga ka nu le ka pa le pastor pawlkhat hong paite, amau, Jem Pau Pu koi a om hiam ci e maw? Mailam pai khin ta ei ci e maw? Bangbang hileh, Tedim biakinn kong tun uh ciang a, biakinnpi ah Cope Memorial kong tun uh ciang a ko, bangbang hileh gamdang tung pan tung i hih mawk ciangin ah, i maitang lahna ah, Saipi mual pan hi hang ci ni. A tamzaw Teizang pau zang i hih ciangin, Saipi mual pan ci kei ve ua, ka vek ua. A Saipi mual pan pai ci a, ka kicih zawh lian uh ka tutsuk uh leh, Tedim khangnote hong dingto in, hong muakna la hong sa uh in, Meitei la hong sa citciat uh e. Jesu thuai helaba Prabhu cih pen hong sa uh in, ko teng ki-en giaugiau in, i lawmte in bel hong tel peuhmah ei guai. Ei pawl Saipi mual a te Meitei la tawh hong kimuak ei ci kei ve ua. Bangbang hileh maw? Hiah Martin Luther in ah biakna, religion maw, biakna bangmah hong pia lo, bangmah supna hong om lo, bangmah thuakna hong om lo, ahi pen kimanna khat zong om lo hi a ci hi ve man. Biakna bangmah hong pia lo, bangmah supna hong om lo. Tua ciangin bangmah thuak nading om lo pen bangmah cihtak lo hi. Tua bek hi lo in ah, sorry, ken hong kan kha zel ing ei. A ban nang pai thei a, pai mai. Dietrich Bonhoeffer pen German theologian khat hi a, aman ah gupkhiatna pen a khawnkhong hi in ah, ahi zongin ah nungzuihna pen in na nuntakna khempeuh a man nungzuihna in ah hong ngen ding hi ci e maw. Tua bek hi lo in ah, hiah Spurgeon in ah bang gen hiam cih leh, a sin nuam lo mi pen nungzui hi thei lo hi ci. A kisin nuam lo peuhmah pen nungzui hi thei ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh nungzui hi cih pen a kisin nuam mi hi cihna hi. In ah Thuciam Thak ah nungzui cih pen 269 vei om a, tua ciangin ah Khristian cih pen thum vei bek om hi. Tua hangin hih Dallas Willard in bang gen hiam cih leh, Thuciam Thak pen nungzuite tawh kisai genna hi a, nungzuite mah ading hi a, tua ciangin ah nungzuite gelh hi, nungzuite vai hi ci. Tuni in ah Khristian cih thum vei om in ah, nungzui cih pen 269 vei om ahih manin ah, nungzuihna tawh kisai Pasian in ah kisam nasa mahmah hi ding hi ci. Tua a banah khat le nih en lai leng, Jesu tungah na ki-ap kei khak leh, ahih kei leh ki-ap lopi a, na nuntakna na zat khak leh, amah zuihna zui lo a na om khak leh, banga risk, lauhuaina i ci ding hi a, supna tampi om ding hi. Ka gen nop tak pen a bana pen hi in ah, Jesu zuihna pen mantam na sak luat leh, na zuih lohna mantam zaw hi ci ei ve man. Khauh ei tua bel. En Topa zuihna pen mantam lua na cih khak zenzen leh, na zuih lohna pen mantam, a mantam pia zaw ding hi teh. Sih hun lopi a si a, i sih ciang zu a si kici nuam lo sam ei ve. A awmna peuh, a gilna peuh kici e. A taktak a amah a kidawn lum hi gige ei ve. Ka lawmte, tan 9, tan 10 ka simpih pa khat in ah, a sih ding kuan ah cancer tawh si ding hi ta in, hong en in ah, amah piangthak lo ahih man, ken zong hih pianthakna thu gen, ki-ap e. Guwahati ah ki-ap in ah, a ki-ap zawh ciangah hong en gige in, kei ka zu dawn man a, tan 9 ka simkhoppih, tan 10 ka simkhoppih, ka zu dawn man a tun a si ding hi ta. Siavuante'n na dam ding kha khat bek nei teh hong ci. Nang tun hiah pastor sem bek hi loin, hih huang sungah nang a lian pen na na sem. I tutna kibang a, i laibu tawi kibang a, ci ei ve mah. Ken ama kiangah a kilamdang khat zong om lo hi. Jesu bek kilamdangsak hi ka ci. Jesu bekin kilamdangsak hi. A ki-ap zawh ciangah hong kap lai e maw. A kha sia semsem e. Aman ah bang gen hiam cih leh, si ding ka lau nawn kei hi. Jesu in kei hong hon zo hi. Ahi zongin ah tua kum 25 tang ka zi zan khat nangawn lungnuam a ka ihmutsak lo a, mi tanu khat ka lak, tua zukhampa khat, zu in a thah ding khat tutan kem ta zen ka cih ciangin ah na ka sa hi ci ve man. Mi tanu khat ka lak a, zu le sa zong a na dawn vet lo khat, nungak siangtho khat tawh kiteng ing a, ken tua kum 25 sung zu dawn ing a, ama lungkham nading, a dah nading, tun zong meigong ding a nusia ding hi sawnsawn lai. Hong dam, ka dampih sung teng amah lungkhamna hi ing a, a ci. Tua hangin Jesu zuih lohna pen a man tam lua hi ve. Tuni tak, tusun hun in ah tua i lungsim ah na na phawk leng deih hang in ah, nungzui i cih pen a sin nuam hi a, tua bek hi lo in ah, Mangkam ah apprentice kici in ah, mawtaw bawl ding a, mawtaw bawlsak ding a, motorcycle bawlsak ding a, a bawlna mun a na pai uh ciangin ah, naupang a kisinte khat hong paikhia ve. Hong paikhia bilbel in ah, bang hong ci ve uh a. A laisa hi. Nang hi kei ve aw va cih ding lah hi lo. Bang hong ci. Tua ciangah en i mawtaw a nawngkaina gen in ah, aman ah tua pen hong en in ah, a et ciangah ama bawl theih ding ahih leh bawl pai ve man. Ama bawl theih ding ciang ahih kei leh a sungah va tum in ah, a siamzaw a sungah tu hithiat kiangah tua hi ding hi ve aw ci. Tua siamzaw pa hong paikhia in ah, aman a khut tawh bawl loin tua a naupang a sinpa pen tun tua hi o, tun tua bangin hi o, tun tua phel o, tua banga hihsak hi. Tua hi ve a kammal kizang tak pen. Jesu in ah khamangthang matdan nang siam lo ding hi teh, a yang tun tua ci o, tua bangin a gen o, tua bangin a hi o, Topa in ah hong lamlak hi ve o. Nungzui i cih tua hi. A siamsa in kuamah piang lo hi. Tunin zong nungzuihna tawh kisai in ah tua lam gen sawm ih manin ah, hih lai-ah laibu, hih ka gen ciang laibu tawm khat, khat le nih hong gen nuam ing in ah, Dallas Willard kici in ah, aman a laibu gelh The Great Omission. I sep khak loh lianpi ci zaw ding hi a, sep loh mawhna i cih pen i sep khak loh lianpi. Matthew a lian 28, a neu 19-na, note pai unla lungdamna thu, pai kawikawi unla nungzuite na bawl un cih pen. En pai kawikawi in ah, banga mi piangthak bek dinga na sem e. Tua hanga Dallas Willard in, Jesu in pai unla nungzui bawl un ci. En mi kikhelsak nading ciang bek tun ci hi ve man. Jesu sawldan ciang tung zo lo hi. Tua bek hi lo in ah, bang gen hiam cih leh, eite in ah nungzui bawl lo in, biakna khat pan ah hong kikhel ding ciang bek bawl. Aman ah kong hilh khempeuh hilh un ci in ah, en ei pawlpi ngeina teng hilh. Hong piangthak teng zong Pasian kammal hilh nawn lo in, tuiphumte paidan. Pawlkhat bang tuiphum diktakte paidan hi thai. A tuiphum zong a dik le dik lo, a man le man lo om hi lai le kilawm. Ka laisai, ei pawla pen i Lai Siangtho sanga tua bang keng kawikawi zaw lai. A Lai Siangtho pa in ken kong gente hilh un a cih pen, en eima pawlpi vai teng sinsak ci ve hi Dallas Willard in. Tua hanga Khristian suah lo in ah, biakinn ciang a tung theite, amah kammal churchianity kici pen, biakinn ciang a tung theite suah bek hi hang ci ve man. Ute naute, tua ciang bang hangin nungzui i bawl loh manin, nungzui i bawl loh manin ah maw. A nihna Brian McLaren kici in ah, ama laibu sim tak lua. Dena pa a pen na sim sawm uh leh sim hak mahmah hi. Dallas Willard pen amah philosopher zong hi. Nungkum in hong sihsan hi, California si. Brian McLaren pen in ah Africa va pai in ah, khangno makai 57 maw tawh kiho ei ve uh a. Amau thu kikumsak e, aman a tanu tawh ngai khinkhian e. A kikup pen uh ahih leh makai hi napi bang gen uh hiam cih leh, khat pa hong dingto in ah, aman ah, hih lai-ate pen tua Mujumba pana paite cih bang maw, min a gen leng, Mujumbura panin, Tutsi panin, Hutu panin, tua Uganda le Congolese-te, tuate nam bangzah hiam kimukhawm in, tuate in ah khat pa hong dingto in, kei tua ka pianthak a kipan tu dong biakinn a sermon ka zak pen, thu kigen ka zak pen, piangthak un, vantung na tung ding uh hi, cih hi mawk. ci ve. A dangten zong, kei a zong tua hi, kei a zong tua hi ci ngei ve. Amau bang gen uh hiam cih leh, Africa a kialna, Africa a kilem lohna, Africa AIDS natna, Africa a tagah tawh kisai i Topa in hong khual lo ahi tam? Vantung tun ding bek genin leitung nuntak ding kihilh lo hi hang ci ve ua. Vantung pen kitunsak sawm ciat hang a, ahi hang leitung ah bangci nungta ding cih kihilh lo hi hang cih mu ahi ve ua. A zing cianga numei khat a luna hi le kilawm, na kun hi ci. Ahi le hih Brian pen in ah ka va pai in ah, na lutang na hiam, zatang kong pia diam ka cih leh, ka lutang na kei, hong ci ci. Bang buaipih na hiam ka cih leh, ka ngaihsutsut leh piangthak un, vantung tung un cih ciang bek kihilh pen cing lo cih kithei in, leitung ah bangci nuntak ding, Jesu min tawh bangci nuntak ding, a nuntakna cingtak maw, abundant life, nuntakna cingtak bangci a zang ding cih kigen lo ahih manin ah, a man ah hih numeinu in i gen khempeuh, na khempeuh khel kul hi ci ve. Everything must change ci ve man. A laibu min pen Everything Must Change hi pah ei. Khel, a dang na khempeuh kikhel ding hi. Ute naute, tua hanga hih tua Brian McLaren bangin ah palik bute samin thu ngetsakin, hih khua sungah palikna ginataka nong sep nadingin ah ko ka pawlpi bup un ah nang ton ding hi ung. Motorcycle pai ding bangah a pai nadingin kote in ah thu hong ngetpih ding hi ung. Na nasepna uh ci-in thu ngetpih in. Zum kong mang konga makaite thu ngetpih in. Gam sung nuntakna pen Khristian nuntakna in a zel ding ci ei ve ua. Ei a pen vantung ngakin tutu in ah. Tua tuni-a i lam pai dan, i mawtaw hawl dan nangawn a kikhel ding ei ve, i pianthak taktak le. Jesu tawh tuangkhawm i hih le maw? Jesu tawh tuangkhawm i hih le, tua i nuntakna, i nek le tak zonna, tua hanga i na khempeuh kikhel kul hi ci ei ve, hih pen in ah. A bu na sim le uh cin, bangteng a kikhel ding hiam cih hoihtakin ah kigelh hi. A thumna laibu khat gen nuam lai ing in ah, Radical Discipleship ci-in ah Edmund Chan in a gelh hi. Singapore te hi. Thugen siam hi. A thugen thuk mahmah hi, hih pa zong. Aman nungzuihna pen a tomin gen leng itna hi ci. Topa in ah nong it uh leh kong thupiakte na zui ding uh hi. Ka cih bangin na gamta ding uh hi. Note khat le khat na ki-it ding uh hi. Pa in kei hong it bangin note ken kong it a, note zong khat le khat na ki-it ding uh hi, ci ahih manin nungzuihna pen a tomin kam khat gen ding hi leng itna hi ci ve man. Tua tawh kisai hiah Radical Discipleship ci-in ah a laibu gelh. Tuni nute naute, hih pana i sin nop thu nga, nam nga tawh na na zo ni in ah. Khatna, dena i Lai Siangtho simna pen ah Topa Jesu in gen dan tuam mahmah khat a genin, ei Lai Siangtho ah ama deihna nialin ci-in ah kigelhin, ahi zongin ah a Lai Siangtho bulpi in ah a ngim pen a nu, a pa, a suah, a pianpih, a sanggamnu, sanggampa ahi zong, a zi a ta ahi zong, a muhdah kei leh cih kammal zang citciat. A bangci a ken ka zi ka ta mudah ding ka hiam? Tua kammal pen Mikang pau ah hyperbole kici. Gentehna kammal lam hi. A gennoptak pen it zawkin hong nei in a cihnopna hi. Mudah ding cihna, a mudah dinga hong ngetna hi zenzen loin, huate sangin kei hong it zaw in a cihna hi. Tuni-in ah khatna i gennop pah pen i Khristian nuntakna bang kisam hiam cih leh Topa it belin it penpen in ah neih ding hi. I nuntakna tua it pen a i hong neih tak ciangin, ute naute, pawlkhatte in ah Piancil a lian 22-na ah Abraham in ah Isaac biakpiakna dinga Pasian in kun. Pawlkhatte Lai Siangtho siamte in hih ci-a gen ahi ve ua. Abraham pen in ah Isaac tawh kikholh nuamsa lua ta in ah, na ap khat peuh gen le Isaac hi den hi. Isaac in ci. Isaac in tua hih thei ta. Isaac tawh tua kimawl thei ta. Isaac tawh kikholhna. Isaac hi den na hih ciangah Pasian in, oho, Jehovah cih tawm mahmah ta ei guai. Isaac in luah ta ei cih mu hi ci ei ve. Pasian pen a haza Pasian hi. Tua hanga tua na ta Isaac na cihcih pen hong pia in ci mawk ei ve. Teel zo. Isaac tawh kikholh nuamsa mah teh, Isaac pian ma-in kei tawh kikholh a nuamsa pa aw, bang dinga tun kei hong mangngilh na hiam? Isaac in hih gen na cihcih pen, Isaac pian ma-in ka Pasian in hih gen na ci hi lo hiam? Bang dinga kei tua munah kei hong koih nawn lo na hiam? Tu zingsangin zong ute naute, i Topa in ah khatna deih hi. I nuntakna khatna a om ding deih hi. Nungzuihna i cih pen it pen ding teelna hi. Tua hangin Pasian teelna, Topa hong it pen ning, bangbang piang ta le zong hong it pen ning cihna hi. Tua ahih manin tu zingin ah na nuntakna uh ah i tute, i tate it lo ding cihna hi lo. Tua sanga it zawk ding, tawntunga i it ding hi zen ei Pasian pen. Tawntunga i it ding pa ahih manin, tunin Topa nong itna zahzah in hong it zo keng. Ka mihing nuntakna mahmah in zong tel zo kei ning. Ahi hangin a themcik khat ahi zongin ah hong it ing. Tua khatna i gen nop hi. Topa a itte nungzuite hi a, Topa teel tangtangte, Topa mah khatna a koih tangtangte, leitung sum le pai sanga Topa mah, leitung an pumpi in nop a sak sanga Topa mah. Ute naute, nungzuite khawng i et leh, nungzui masate i et leh, Pasian mina thuaktak ahi khawng uh angtang ahi ve uh. Lamdang e. Ei bel thuak ding haksa sa e maw? Pawlkhat bang in ah Pasian min tawh ka zatep khawl ta ning. Ei a pen nungzuihna hi nai khol lo ei ve, na cidam nading ei ve tua ciang buang bel. Ka tuibuk khawl ning cih khawng i cidam nang ciang ei ve a taktakin. Nungzuihna lam hi nai lo ei ve. Mi nungzuihna le ei nungzuihna zong i gawl ciang khawng bek hi lai ei tuate pawl. Mi nungzuihna pen lu khawng kitan mawk e maw? Ei ka mulkim mahmah pen nungkum lama Egypt a Khristian te picnic dinga pai mawtaw nih a kizui ei ve ua. Ahi zong a mudahte ci ziau nin, a mudahte na a lampi ua na tang in ah papite bek, nupite hi lo, papite bek. Khat khat a sam in ah, a mawtaw gei ah dingsak in ah khat khat a, Jesu ka nial hi. Jesu pen ka to hi nawn lo hi. Ka gumpa hi nawn lo hi, na cih leh mawtaw sungah kah kik thei. Na cih kei leh hong that ding ci. Papi khat in a tapa neu bilbel kiangah a tuahsuk ma hi ci a ci hi. Ka sih ni hi ding ahih manin na nu hoihtak na kem in ci ve man. Ahih leh a mai-ah a pa a ngawng tansak uh hi, atsak uh hi. 18 si ei ve tua munah. Baih no taka Jesu nial theihna munah vantung i tun ciang ute naute tuate tawh dingkhawm ding hi hang ei guai. A lutawng Pasian mina a lutang a na piate tawh dingkhawm ding hi hang. Ei a i tawpsan ciang buang pen hong maizum huai mahmah ding hi. Topa na min tawh ka duh ka deih teng kham theih guih theih ciang na ngawl ing cih pen ei a dinga metna hi gige lai. Pasian mina thuakna tan hi to lo lai hi zen ve aw. Tua hanga na din Sisan tat ciatciat dingin a man piakhol nak piak deuh ei ve uh amau. Tuni-in ah tuate tawh dingkhawm ding hang a, tua ni ciangin ei pawl bang i suak tam? Tua na ngaihsut ding uh hi. Tua hangin kipiakna i cih pen, hong it pen ning i cih pen, tuni-a zong tua tan a i lu hong nget ni-a zong tua tan a a pia thei ding a, amah it pen ding a kithawi kholhna hi gige. Topa in mihing sih ngeina hong sihsak leh lungdam e. Ama min a pawlkhatte bangin ama minin mun khat peuh ah tuahsiatna ka tuah leh zong Topa hong it pen ing a ci den ahi ve uh a. Tuate lakah hi kei e, sorry. Libya ah 30 le bangzah a tuipi gei-ah a gawl a atte uh. Libya, Egypt pan ahi ve tuate. Amau Libya nasem a, zinan tui tam ahih manin ah tua lai-a sem hi in ah, tuate Khristian hi cih a theih man un ah na lakhia tuipi gei-ah khatkhat in a that uh hi. Nupi khat in ama tapa a thatpa mel hoih takin na en hi. TV a suak mawk ahih manin, online a suaksak uh ahih manin, a nu in ah a tapa gawl ki-at, a lu bel kikhuh in a gawl at mu. A nu in ah aman zong tua a gawl atpa pen kiangah online mah a khah kik ei ve. Ka tapa gawl atpa aw, Jesu min tawh kong maisak hi. A gawl at tektek, na at tektek ka et hi. Nu ka hihna pua zo lo hi. Ahi zongin Jesu min tawh kong maisak hi, ci ve man, khah kik e. A gawl atpa piangthak ei ve tua. Kibu kawikawi ve tu laitak a. Bang hanga tua piangthak hiam cih leh, tua zah a maisak nang om ngei lo hi. A maisak thei khat kici om ngei, om ding hi. Hih nupi nu in a tapa it mahmah ding hi napi, kei hong maisak theihna pen a maisak thei khat om ding hi. Tua Jesu a muh tak ciang a maw, ute naute, min tel e. Tunin Topa it pen a nei ding cih khatna i gen nop hi. A nihna ci pah ni in ah, singlamteh pua in cih ciangin ah a sisa bangin kikoih in cihna hi. Ei deihna ah sih ding hak mahmah hi. Tun zong pawlpi sung khawng a nop lohna pen ei deihna hi ve. Nupa kal khawng a nop lohna zong ei deihna hi ve, taktak ah. Agenda hau lua hi ve hang. Sia Thawng No mah ahi a, pawlpi sung khawng a committee ding an tang khawng a thu na ngenngen hang a, ahi zong thu zong a ngen man mel lo upate lakah khat peuh in ah, tua bel kisang, tua agenda pen kisang lo ding hong cih ciangin ah na peuhmah hi a cih bang a maw. Baih lo hi. Eima mimal in agenda nei ciat hi hang. Deih nei ciat hi hang. Ngim nei ciat hi hang. Duhlam nei ciat hi hang. Ahi zongin singlamteh pua a cih pen mawhna lamah a si bangin kingaihsun in cihna hi ve. Kei a nungta hi. Ahi zongin ah laibu khat om ahi ve hiah, Dead Man Walking cih laibu om ahi ve. Hoih mahmah ei, Mangkam a sim theite na sim nop uh leh Dead Man Walking maw. Amah misi lampai hi zen, hi zen ahi ve. A sisa lampai. Amah bang dinga tua pan gelh hiam cih leh, aman ah ka nuntakna pen kei a nungta hi nawn loin Khrist nungta ta ahih manin, ka zi tawh ka kikal khawng uh ah, ama a hong tam deuh ciang, hei, si zo kei ci ei, ka kici uh hi ci ei ve man. Kei a hong tam luat ciang ka zi in zong, hei, nang si zo kei ci ei, hong ci hi ci. Hi mah lo maw? I sih zawh lohna tam lua hi. Nupa nuam i cih pen ei deihna si leng i innsung nuam lel ahi ve. Tua na cih kei leh cihte pawl tawh pai lo phot ahi ve. Misi pen lum lel e. Akgu ding khawng vakvak lo ve, misi i cih pen. Hong tawngtawng lo e, misi in. Lum hilhial lel e. Sawltak Paul in tua hangin singlamteh tungah Jesu tawh kikilhta ka hih manin hih leitung deihna a si ka hi hi. Singlamteh tungah kikilh nuntakna pen mailam bek et theihna hi a, khuadakdak thei lo ve. Singlamteh tungah kikilh, koi maw kong nunghek ding khong ci thei lo ve. Ei nung hek pahpahna pen kikilh lo lua hi ve hang hi. A kikilh khawng kineih khem in ah. Pawlkhat bang, pawlkhat ka cih ciang kei zong a kihel, ka kihel hun tam mahmah e guai. A kikilh dana nei in, tua cianga kisut khe hiau. Tuaksuk. Vuak ding teng vuak zawh ciang kahto in kikhai lenglang. Mizoram a pastor khat, reverend khat maw, pastor khat Silchar lama mawtaw tawh a taisuk leh lusei tangval khat Bengali ten deih khop a na buai ve. Amah zong a mawtaw lam gei khawlsak, a puan zial to, Topa hong maisak o ci khol zezen ahi ve. Nak vuak nuam lua kisa. Topa hong maisak o. Deih khop a amah tua kala honte man a ban mat kei. Tua cianga a pawlpite un a thu hong kankan leh a siapa uh zong na kihel hi tua. Siapa kiang dong ahi ve ua. A bang cia khawl un, khawl un ci lo a, a tua nang zong a vawlak a kihel suk pah na hi a, a cih leh, ka reverend hihna mawtaw sunga nusia kha hing ci e. Ka reverend hihna mawtaw sunga ka nutsiat hi. Tuni nute naute i nutsiat pahpah man hi ve aw nawngkai maw. A si bangin kingaihsun in. Roma lian 6na penah kician mahmah hi ve. Mawhna lamah no a si na hi uh a, ahi zongin ah hehpihna Khrist sungah a nungta na hi ta uh hi. Tua hangin mawhna pen na to uh hi nawn lo hi ci hi ve man. To thak nei ta hi hang. Jesu Khrist hi. Tua sim lai le uh cin a neu 18, 19 lakah, tua hangin ah na pumpi uh, na khut na khe uh, na sahiang khempeuh uh, nidangin mawhna sila kizangte khempeuh zong tuni in ah dikna hoihna nasep nadingin ah kizang ta ding hi ci e maw. Tua Topa, nang min tawh mawhna lamah tuni in na ciah ciangin ah nang deihna nisima a nial bek hi loin a sisak dinga i ciah ciangin, Mikangte pastor khat in ah nupa kiteng dingte hopih ei ve. Aman ah thusim khat hong hilh ning. Nupa nop, innkuan nuam na ut uh leh thusim khat hong hilh ning. Amau zong lim ngaih mahmah ei. A pasal kiangah, nang nong kuankhiatna na inn sung uh ngeina hau mahmah ding na hi ve ua, a cih leh, he, tua tengah na sih ding ci ziau e. A numeinu kiang zong, nang a zong na sih ding. A si nih nong kigawm nak uh leh nuam mahmah lel ding hi ci ei ve man. Zo baih mahmah e maw. Tua cianga na sih, a si nuam lo nong om tuak uh leh, ta masa nong nei uh ciang tua in hong that ta ding hi ci ei ve man. Ta pen maw, zana kap le zong na u le kap aw kici lo, kitho to uh e. Ei deihna kisi ahi ve. Nute khawng zong zana tho to. Tua nau pen don kem a, amah cihcih a nong om tak ciang nang deihna a si na hi ve. Tuni in ah i nuntakna Pasian in ah singlamteh ah a kikhencip tua lungtang nuntakpih, nisim nuntakna, kei deihna a si, tua a nihna hi. A thumna, inn tausang lamna tawh kisai, innpi lamna tawh kisai. Hih in ah a ngimtak pen a man ding tuat masa in cih lam ngim hi. Kei nong zuih nop leh a man ding zong na piak kul hi. Inn lam dingte in ah a budget suai e maw. Bangzah bei ding cih, a sik bangzah, suang bangzah, teklei bangzah, ahih kei leh leinen ahi zong bang ahi zong bangzah bei ding cih, kongvang bangzah om ding, kongpi bangzah om ding, a sumin tuat sitset uh hi. Tuni in ah aman Topa Jesu in tausang lam ding bang tawh kiteh a, lam khin zo kei ta leh mi khempeuh in huapa in lam sawm in a yang thawl kik hi ci ding uh hi. Topa in ah a gen noptak pen i tel nading eima theihna ciangah a man gingkhol in, kei nong zuih leh man om ding hi, zuih man om ding hi. Mawtaw zong tuan man om a, vanleng tuan man om a, Tuni-in ah tua zuih man om teitei ding hi. A man pia dingin i kithawi ngam leh, a man pia dingin, ute naute, tuhun ciangin i missionary nasepnate a gik mahmah, haksa mahmah tampi om lai ding hi. Nidang lai-ate, a diakdiak Africa kuante bang, Norway pana kuan tangval gukte tangthu bang, a hankuang uh ding uh tawh kuan ahi ve uh amau. A hankuang ding uh a van teng uh guang vet in ah, amau pi guk le a lang maw, hoihtaka bawl sitsetsa in, tua pen kuaman hong vui lo ding ahih ciang maw, kuaman ah hankuang sui dihdih lo ding ahih ciang ci-in, a van puak ding teng uh hankuang a guangin tua tawh kuan ahi ve uh. Tuni-in ah mi nuntakna a kipiakna uh i et tak ciangin thupi e. Thupi mahmah hi. Man pia taktak uh hi. Khat le nih gen lai ni ei. Hih ka gen ciang ken ei mite kiangah ei le ei i ki-et nadingah ka gen hi ka ci. Mikang gam pan Zogam khawngah hong pai uh in, tuisa kisil, tuiluma kisil cih khawng lah i zat hi se lo. Thailand na cih zong om se lo. A saw tua hun lai khawng in ah a bangci in ah kinungta zen tam bel thei khang in. Kei evangelist ka vak tunga khua khatah khawmpi nei ka hi ve ua. Mun khatah khawmpi, khangno 300 val khawmpi pai. Ka inn, ka zin tunnate kiangah, na Thailand buk uh koi lam hiam ka cih leh, a mual kawk to in hua lam hi ci. Lu bang khoih masak kul e. A laisai khangno 300 tawh hua lak khawng kituak to kha leng bang suak ding hi a. Ka lai ei pawl. Sawt nai lo ei ve tua pen. Kei Cialpi bawl a ka vakvak lai hi. A hua khat mun khat leuleu bang naupang khawmpi hi in thugen a khua pen amah mual in um cih kiukiau in a laizanga a khua uh om in. Dai leng ding pai leng dawk tetek e kahto hi cianga. A khua pan kimu deuhdeuh, sau pai leng kimu mahmah ta. Tangsam khawng koi a om deuh hiam ci a zonzon kul e. A lai Mikang missionary te a inn uh Doctor East inn pen tua kei sang kahna tua mai-a om ahi ve a inn, hong kuanna inn. Tuni-a kei a sunga va lut thei e, ka va kah lai-in ah missionary MD, Doctor East inn ka thei nuam hi. A tupa, Timothy, banga a min, title zong. Tua pa in ah lai hong khak in ah, ka pu tangthu kan na hi cih ka thei in, kei bel Khristian hi nawn keng in ah, hong ci masa hi. A tupa in, kei Khristian hi nawn keng in ah, ahi zongin ah, ka pu hong kuankhiatna inn, a inn nambat, na omna tawh kinai mahmah ding hi ci. Hong pia hi, ka va pai leh, hoih lua hi mai. A inn hoih bek hi lo. Swimming pool khawng na om e. Amah a khan, khan nih tan na na om in ah, a inn nuam mahmah. Tua pana ei gam hong pai ei ve. Hanawtna i zat ma in ah, haza i zat ma in ah, Zomite ha 30 val tunin ka bot hi cih khawng gelh ahi ve man. Ei a pen cihtak mahmah ding hi, bawh, a bawh uh ciang tam pai ngel ding hi. Tua hanga America khawnga tawmkhat i om zawh ciang i innte khawng nuam i sak loh pah pen, Kawlgam i pai leh tuibuk nuam kei cih khawng hi pah malam e. Kei mi kiang gen kei ni, ei bekin thei ni ka ci. Mi zak dingin zong zum huai. Zanhal mah a khuataw a kisilte hi lo na hi uh hiam ka ci. Tuisa a kibuak cih thadah khuataw a kisil a, a pai thingthengte hi lo hiam? Bang dinga hua pana khangkhia in tu mahmah mikang inn ah i kisil mana, kum 5 khawng, kum 10 khawng i kisil mana, zang thei lo cih tawh pan malam hiam? Hua hong paite en un ka ci ve. A lutang uh hong phum ngiungeute en un. Ei le ei i ki-et ding hi. Tuni-in ah A nuamzaw delh kei ni a ci hi keng. A delhte zong Pasian hehpihna hi. Ahi zongin ah i kipiak ding, i tunna tantan ah i kipiak nading om hi ve. A nuamsa zaw, a hau zaw na hih leh Pasian in tam hong ngen zaw ding ahi ve. Hua lai-ah meigong khat sang nang tungah hong sik tam zaw ding hi. En tun nuamsa ta hi ciang cih bek tawh khawl ding hi leh Topa mai i tuah ni ciangin hong haksa mahmah ding hi. Tua hangin ah Topa in ah ka nungzuihna pen inn lam tawh kibang a, a lam man ding tuatsa in ah lam ding hi. Tua mah bangin kei nong zuih leh a man pia dingin kithawi in ci hi. Gal tawh a hatzaw kumpi a om leh 20000 galkap nei kumpi leh 10000 ciang galkap nei kumpi hong kido ding tak ciangin ah tua 10000 a neipa in ah, ei, ka langpang ding pa pen kei sang a hatzaw mawk ve e cih thei ahih manin ah a hatzaw pen kiangah kilemna va gensak ding hi ci hi ve. Kido kul lo hi. Pasian gam le dawimangpa gam pen koi hatzaw ding hiam cih pen tel khin hi hang. Tuni-in ah Pasian gam le dawimangpa gam a kinawkna ah Topa in a nawk ziahziah lel e. Cinatna in, damna in nawk e. Dawi lutte Topa in ah hawlkhia e. Ute naute, Pasian nasepna a hatzaw om gige hi. Tuni-in a hatzaw kiangah kipia in ci hi ve man. Pasian tungah ki-apna, gal sungah khut zak a, hong kisurrender ing ei, hong ki-ap tang ei a cih bangin a hatzaw ding Pasian kiangah ki-ap in ci. Nisima ki-apna hi. Gal kidote in ah, tun zong YouTube ah a tom mahmah khat om in ah, galpi masa ah Christmas, France le England te, German le England zaw maw, France te maw kikapna hi. Amau tua dum sung pana a kigalkap hi in Christmas zingsanga khat in a lukhu hong zakkhia in, a lukhu bek zak ei khut ah. A galten a et cianga, hua lai-ah khat hong dak ei a cih leh, a lukhu bek ahih cianga, kap ken ci ve. A lukhu zakpa damdam a hong kahto in ah, thau bangmah pua lo ka hi ci a, hih ciang hong zak in ah, hong pai pheiphei in ah, kap ding maw, kap lo ding maw cih leh, kap lo ding. Tua cianga a hua lamate khat zong, amau lama pa khat zong thau tawi lo a hong paikhia in, a laizanga hong kikawi in, Merry Christmas kici ei ve ua. Tua a cih zawh uh a vek uh a thau uh koihkhia in an ne khawm e maw. Ka lai Christmas ni buang pen a kikapkapte zong khawl ei ve ua. A kikapkapte zong tawlnga hi hek maw. Tuni nute naute, Pasian tungah ken hong lel, hong ki-ap ing ei, nang ang sungah hong ki-ap ing ei, ci-a galte mai-ah khutzak bangin ah, Pa Pasian nisimin ki-uksak leng maw, zo gige ding e. Oswald J. Smith in ah, hello, Oswald Sanders in ah bang gen hiam cih leh, galzawhna pen tom mahmah ci. Khema na omna munah kammal thum bekbek. Topa, Topa, word khat maw, Lord, hong huh in, ci-in ci ve. Topa hong huh in. Topa hong kideksak in. Topa hong ensak in. Hih ka gen laitak, pasalte diakdiak a dingin i et loh ding tam mahmah hi. Khatvei et pen et khak loh theih loh hi. Pharisaite banga mitsi a pai hi lo hi ciang maw. The bleeding Pharisees kici, a liam den, a si dup, a si kai den Pharisaite pen mi zi khatpeuh, mi tanu khatpeuh en kha ning ci-in ah mitsi kawma pai ahih ciangah, liamliam uh hi tua. Ahi zongin ah en kikkik ken ci ei ve. I phone khawng a hong pai khak leh zong en lo pah lel ding e. Koi maw ci ken ci ve. Koi maw i cih pen in hong khih khin man e maw. Amah hong mat nading, vot si duh banga hong mat nading, hong kam gige i manin, i nuntakna gualzawhna lianpi khat pen, khemna tungah gualzawhna lianpi khat pen et loh ding i et loh ciang vai tampi veng pah lel e. Tua bek hi loin ngaihsut loh ding, i ngaihsut ciang, tua hangah tua ngaihsut loh ding pen i zawh nadingin thu hoih la hoih tampi thun ding e. Ken hih lai-ah tun sermon 300 val koih kei ve tun. Laibu 100 val zong om e. Inah, ka utna munmunah a laibu sim ka sermonte puah pha hi. A sunga khat zong a om lo ka thun ahi ve tuate maw. Na ngaihsutna zong tua bang ahi ve. Commentary, Zokam a a kigelh Lai Siangtho, Lusei a, Thado a, Paite a, Zokam a, Sizang a, Simte a, a veka koih khin e. I lehdan khawng en e maw. Tua pen bang hanga, tua pen ken ka koih ahih manin a om den ahi ve. No zong maw, i lai-a i khuak pen thun ding a hoih na thun peuh le uh cin. A hoih lo teng na delete le uh cin. Mangkam zang ta ni maw, guai. Ei zong dawm lo piang. Planet Seeker ten lang sam awk ahih cianga sak gen lel ding e. Mangkam zong zukhamte zat ding bek hi lopi. Ei thugente zong khat veivei zang leng siatna om lawmlawm kente maw. A tua a tho thei lo khat inah, "Who are you?" khawng ci a, awng dangdang sak se maw. Bangbang hileh, Topa inah i ngaihsutna pen tulai inah ken tua lam nak gen mahmah hi. Ka gualzawh nadingin ah, a thak ka thun kul hi cih pastorte zong tampi gen kei ve uh. Bangci a a lui teng pai thei dinga, bangci a a thak teng thun thei ding hiam? Na ngaihsutna pen na kikhel kei leh, Roma lian 12 a neu 2-na penah, hih leitung nuntak bangin, leitungte ngaihsut bangin ah ngaihsun loin, na ngaihsutna uh kikhelin hong thaksuak hen, na lungsim uh thaksuak hen. Transform your mind maw. I nuntakna tua i ngaihsutna pen a thaksuak nading kisam hi. Tampi thun ding om hi. Tua na hong thun nak uh leh lamdang mahmah na nuntakna uh a nopna, gualzawhna tampi om ding hi. Ute naute, hih ka gen laitak khat behlap pak ning inah. Tu laitak inah ko Manipur ah ka MP pa uh, ci-in ah Meitei phai sunga pa hi lo, a pualama, khamtung gam tenga pa pen, Doctor Lori hi. Lawkhaw Mau hi. Lawkhaw Mau, Naga minamte. 76 kum inah sawt mahmah ta in. Amah tawh camp, khangno camp ah kei zong piangthak tung ka hih ciangah va pai e, Imphal ah. Tua Lawkhaw Mau tawh ko thunget khopna nei zel e. Amah tua lai-in MBBS a sim kum nihna hi. Ama ah bang hang gen ka hiam cih leh, ama tung pan ka sin om ahi ve nih. Aman ah thu bangci kong ngetsak thei diam ka cih leh, khatna ah ci pah man. Ka border tua ka omna pen pasal nih om ka hi uh ci, roommate. Ama lupna, kei lupna pan pi 3 a gamla. Ka lawmpa in ah ki-itpih kingaihpih nei-in zanin hong ciahpih zel hi ci. Zan a hong ciahpih bek hi loin a ut bang un a gamtang hi ci. Pi 3 a tangval khat lup a i lawmte lumkhawm gige i zak pen i gim mahmah hi ci ve man. Tua hangah mawhna ka taisan tangtang zawh nadingin thu hong ngetsak in ci ve man. Tua numeinu pen in ah a lawmpa luppih zel nu in ah, nang zong numei na deih leh ka lawmte a mel hoih mahmah khat hong tonpih ning hong ci zaw mah lai ci. Mawhna ka taisan tangtang zawh nadingin khatna hong ngetsak in. A nihna, tukum sungin Topa kiangah mi nga piangthak dingin thu ka ngen hi ci ve man. Kei teci panna hangah piangthak dingin khamangthang li, nga peuhmah tukum sungah ka ngah nadingin thu a ngen ka hi, hong ngetsak in. A laisai, khangno tangval tuaktuak kimu a, tua tampi gelh e, tua te nih kei ah tang den e. Kei zong tua 76 kum, 77 tak ciangah ken Topa khamangthang nga nong piak ding hi ci gele kei a. Tua kum pan kei cialpi bawl a vak khita kei ve, 77 kum pan. Tuni nute naute, mawhna taisan tangtang ding a cipa tunin ulian inah Pasian in hong laptohsak e maw? Pasian zahtak a zi tung mah beka lungkimna a na sinte khawng mah hih leitungah zong America President ding pen sit tangtang ahi ve uh amau. Tuninah thumaanna, tua hangin gal kidona bangah Pasian tungah ki-apdenna hi. A banah i zawh nadinginah, hih zawh cianginah na cross mah ka pua dinga cih phatna luangkhawmte tawh sa ding hanga, i senior pastor pa thupha kipiasak ding hi a. Ci tawh kisai inah a al tawntung dingin, a al tawntung bek hi loin ci pen al ta le zong nin khawng tawh kihel gawp leh a alna kampah le lei ve. Lei khawng tawh kihel le a alna dapah ding hi. A al bek hi loinah a kikoihna a siangtho dinginah. Tuni ni nuntakna pen siatna pana kikep nading hi a, siatna zong a lawh zo ding, a puahpha zo ding tanah ci pen a muat ding kepna hi a, ci pen a limsak a alsak hi a. Topa in ei tuninah ci bangah al dingin hong dei. I inn sungah al peuh leng, hih lai panin Zangkungah ci puasuk leng al lai veve hi. Hih lai paninah America dong pua leng al lai veve hi. Gam kanta ing al zo kei ning ci lo hi. A tuntunna al lel hi. Nang mi piangthak khat na tuntunna a al dingin Pasian in dei. Na pasal neihna, na zi neihna munah, na inn thakah al dingin hong deih hi. Tua hanginah Topa min tawh a al ding ciatte hi hang. Topa in nungzuite pen tua banga al a, leitung siatna a nawh a, a kiatsuk lai-inah ei ci banga alte hangin i gam sung nuam dinga, a kikem lo tagahte kikem dinga, a teek a vuaite kepna hong om dinga, Topa min tawh i sep theih bang ciat i sep tak cianginah Topa inah ei ci banga a alte khuasung gamsung tangpi tangta dinga nopna hong hisak nuam hi. Tuzingin ute naute, singlamteh pua nuntakna hi nungzui i cih pen. A ok singlamteh bek hi loin a pua ding hi. Pa Lai Siangtho siampa khatin Khristian nuntakna pen a baih lohna bel nisimin pua in ci mawk e ci ei ve man. Nisim a puak ding hi. Na ut ciang pua inla, na ut ciang suah in ci lo hi. Nisimin pua in hong zui ding hi. Na singlamteh, na cross pua inah zui dingin tuninah Topa mai-ah, Pa Pasian, tu zingsang huninah vantung tun ding bek a ngak hi keng ei, hih lai-ah nang tanga a nungta ding hi. Ka khut ka khete nang khut nang khe suaksak inla, nangma min tawh ka sep theih, a pha ka bawl theihte bawl dingin, ka zum sung Topa, nangmah kei ka luttak manin ka zum uh a kilamdang dingin, ka sepna mun a kilamdang dingin, ka sum le pai zonna mun a kilamdang dingin Topa nang hong pua in. Ko tua hanga i zawhna kammal khat gen lai leng. Bang gen del ka hi uh hiam cihleh, Mosi inah a tute kepna kum 40 a zuihsuk zuihtohna pen Jehovah tawh hong kimuh ni-a inah, hong kimuh tak ciangin kikhek ek inah mun siangtho suaksak ei ve. Nang Pasian tawh na kituah nak leh na zum sung zong mun siangtho suaksak ding hi. Na ciah kik ciang na anhuan buk zong mun siangtho suaksak ding hi Pasian in. Tua hanginah Topa singlamteh pua in, na cross pua in kong zui ding hi. Topa tungah i ki-apna la hisak ni. Phatna luangkhawmte Pa Pasian min tawh hih la hong makaih dingin hong sam ding ing. Inah, tua i ki-apna la, Pasian min tawh ka ki-ap hi, tunin ka khut ka zak hi, ahi zong ka kipia khia hi cih i lahna in hih la i sak sungin a nong din ding uh a ki-apna, nong din to pen, tawkham mana din ding hi nawn lo ahi ve. Ki-apna a din ding hi maw? cross kiang ka len ding a, na cross kiang ka zui ding hi. Kei a ding cross tungah sim lei kizo ta. Sim lei a ka hi nawn lo, kei a cross din ka nungta. Ka lampi ka zui pen zong tua cross ahi. Mawhna teng na pua a, ka khialna teng na pua a, kei a dingin cross tungah na hong thuak ta. A hat lo pen ka hi zong, a cing lo pen ka hi zong, ka hatna ka cinna thu sim na cross hi. Amen. Halleluiah. Na cross kiang ka len ding a, na cross kiang ka zui ding hi. Kei a ding cross tungah sim lei kizo ta. Sim lei a ka hi nawn lo, kei a cross din ka nungta. Ka lampi ka zui pen zong tua cross ahi. Tu-in aw ken thei ciang ta,